Чудесе Божии виждь, и посети виноград сей, и утверди их, егоже насади десница Твоя.